Como dice la canción, cuando el amor se cae, todo alrededor se cae. Así que por eso vamos a escuchar a la canción Everything's Falling del disco Everything's Falling de The Warning, que dice de la siguiente manera. Una guitarra tranqui. Hey, bien. Ja. When somebody smiles, it doesn't always mean they mean it. Qué hermosa voz que tenés, Daniela. They just try to hide behind their eyes. ¿Escuchaste eso, no? What do I do when everything begins to lose its feeling? Comfortably numb and I'm the cause. Bellísima. If I die, Espera, vamos a volver a escuchar esas maravillosas voces de sirenas que aparecieron ahí. La estética es bellísima. Ya hemos analizado otras canciones del disco. Hasta ahora vamos. Ritual, que por ahora viene siendo mi favorita. Ego, Kerosene o Kerosene, como le decimos en Argentina. Hace un poquito, unas horas, hemos escuchado Perfect Daughter, temazo también. Y ahora estamos escuchando Everything's Falling, que es la canción que le da nombre al disco Everything's Falling, donde ellas son ángeles alicaídos. Y fíjate qué interesante comienzo. Están alternando entre dos escalas o dos modos. El mi dórico, el mi eólico o mi menor natural, porque tiene mi menor, do mayor, y después se ponen dóricas, como ya hemos escuchado en algunas otras canciones de ellas, porque aparece un la mayor que le da como a esta epicidad justamente. 3 acordes, ni más ni menos. Pero vamos otra vez con el canto de sirena que apareció por ahí. Ok. Hay un piano. Hermosa guitarra. Fíjate que en esta parte la guitarra se escucha como muy en el fondo. Y fíjate qué interesante esto, ¿no? O al menos a mí me resulta muy interesante. En el puente o preestribillo pasa esto, ¿no? Están boyando, variando entre do mayor, la mayor. Un movimiento que ya le hemos escuchado en muchas otras canciones. Tienen como movimientos muy cinematográficos, porque de hecho este salto de acordes por terceras se utiliza mucho en el rock, por supuesto, y en la música para cine, ¿no? Porque le da esta sensación de ambigüedad y de falta de centro. Pero después nos ayudan a confirmar que estamos en mi menor, porque pasa esto. Si mayor, que es el dominante de mi menor. Y van al estribillo con lo mismo que utilizaron en las estrofas, pero agregando un acorde más. Hermoso, hermoso. Continuemos. Y el piano.
Vamos a volver a escuchar esta parte del estribillo y prestale atención. Si todavía no lo hiciste, ponete un buen par de auriculares para tener una experiencia más inmersiva y oceánica sobre lo que estamos escuchando, porque everything's falling out of place. Efectivamente, lo que ellas digan. Entonces, fíjate que en esta parte, las voces que aparecen, a eso iba, auriculares para escuchar cómo desde la derecha van a aparecer esos ecos de sus propias voces que están solapándose, que están envolviendo a la voz principal de Dani, que está cantando bellísimamente bien el estribillo de la canción. Piano, gracias por poner un piano. Coda con piano. Espera, vamos a volver a escuchar este estribillo final y fíjate, hay un efecto al que le quiero prestar atención. Escuchaste, ¿no? El pium. Vamos de vuelta. Auriculares, por favor. Ya me aprendí el estribillo. Pedala en mí. Sí. Bellísima canción. Fíjate que algo que mencioné cuando hice el análisis de Perfect Daughter es que parece que no hay muchas canciones con riff. Y miento, porque en Ritual hay riff, en Ego hay riff, no me acuerdo del de Kerosene, pero por lo menos en Perfect Daughter y Everything's Falling no hay riff, que es algo muy característico de The Warning, pero sí tienen ese trabajo con las armonías, tanto vocales como estrictamente musicales, instrumentales, que hacen que todo sea una atmósfera tremendamente cinematográfica y además con esos pequeños ear candies que están muy bien puestos en el exacto lugar. Y muchísimas gracias por incluir en la canción que le da el nombre al disco un piano, y es un piano onírico, medio sollozado, como tapado por el agua, como la estética que están manejando en los videoclips, y me ha gustado muchísimo, aunque por ahora mi favorito sigue siendo Ritual. Me gustaría saber cuál es tu canción favorita del disco. Yo voy escuchándolas de a poco porque mi idea es hacer un video por cada una de las canciones del disco, así como hicimos con el disco Keep Me Fed, que si no viste esos análisis te los dejo por acá arriba o debajo en la descripción. Este video seguramente sea desmonetizado, así que si te interesa colaborar con el canal para poder seguir trayendo esta clase de contenido, recordá que podés convertirte en miembro del mismo presionando debajo en el botón unirse. Y si es tu primera vez por acá, recordá que podés suscribirte, darle un like, dejar un comentario y compartirlo con tus amigos y amigas para que pueda llegar a más personas. Por lo pronto nos vemos en estos otros videos que ya tengo preparados sobre The Warning específicamente para vos. Chao.